lonto ubukhulelwe uyabona kowabo zonke intombi zizawuzila yabona ke izintombi ezibomvu zabantu ababomvu bazakukhulula imiliza bonke uxelile uba ubani ukhulelwe ithi yawujonga ifike bekhulula imiliza ifune kubo ifuna ubabetha nikhulele ntoni bathi hayi siyande sikhuleleleyo kuzilelwe yona kuba ikhulelwe kudala izawuthi ke yawukhulelwa ke ithathwe ke ngoku isiwe kulaa mzi ke yakhanyelwa zezinto zakudala kudala umntana uba wena ube uzele ukhulelwe apha ekhaya umfazi mase ukhulelwe uzawubeleka lo mntana umbelekileyo uzambelekela phaa egumbini lo mntana bafika omama bamnandi basinqumla inkaba ngalanto ngayikhona lanto ingcongole emlanjeni kwakukhiwa zona zixotyulwe kakuhle akazosikwa ngeblade uzawusikwa ngayo ngengcongolo pha esegumbini alungiswa kakuhle ahlala afukame pha angaphumi aphume late egqumile ehloniphile uzawugqiba iintsuku ezisibhozo phaya egumbini awise umntana inkaba uyabona kubekho into kwakuthiwa zizibhembe kuzawuxhelwa ke kubekho notywala kuthiwa zizibhembe zala mfazi ubelekileyo kabani zinto zakudala ke ezo ezinye xa emzini uswelekiwe niyazi mos uba kuswelekiwe phaa emadladleni okanye ndigqitha hayi bo kunantsi ke nethi kusweleke umntu omdala kukhiwa intuku le galelwe emanzini kususwe kucinywe laa kalika icinywe laa mzi ube mdaka sowusaziba ke laa mzi ikhona into ehlileyo kulaa mzi kwakungekho le nto uthi xa kubhujiwe kothengwa ikalika iipeyinti ezintlaka kupeyintwe hayi wawuzilelwe umzi xa kusimbiwa abantwana basondele nokusondela apho igenge engaka iyazila kuloo ndawo uba kuyembiwa phaa kuzawungcwatywa bawuya kulaa mzi mhla kwagqitywa ungcwatywa bokhona bayayo ezinto zakudala ke ezo ya ube mdala ke ngoku ndize kule ndaba yamasiko ke ngoku somdala ke wena ke ufike ke ixesha uba intombazana ufike ixesha loba ngoku uthi hayi umdala ngoku ufanele ukuthomba ke uzawufakwa ngapha kwekhuko kuza kwenziwa kuzawutsholozwa kombelwe ngoomama bejikeleza besenza umtsholozo nantsi intombi yofakwa ingumkhwetha intombi yiyo ngoku engumkhwetha ingena ngapha kwekhuko izawunaba ngapha kwekhuko kuzawumane ke ngoku ujomi iphaa ngapha kwekhuko umane kusiza amantombazana nabafana uhlaliwe kondlelwe inqopho ukhwingca kolaa ngca ifukufuku phaa emfuleni kukhiwe yona kugalelwe yona apha endlini yonke kuzawuhlalwa phezu kwalaa nqopho akuzosindwa kuklinwe kube kuhle hayi kuzawuba ntle laa ngca ilapha endlini yiyo ezawubakho into zakudala ke ezo inantsika le intombazana yayibisa kwakulalwa esithubeni izimele apha kokwa nanku umfana ehleli phaa esigangeni kwakungangenwa endlini umfana avulelwe ahlale ebhedini andisho nomabhatha ya kwakungangeni umfana yintombi ezawuzimela nanku umfana elinde esigangeni izawuphinda phaa bohlukana nakhona bazawudlala ngoba uba badlalanga benze into obudala izakukhulelwa babedlala emathangeni ngelaa xesha sikhule kunjalo kukho imitshotsho wanje imitshotsho iintombi ezibomvu kukho iintombi zesikolo ezinxibayo ke yabona amantoni ewe kaloku ayikrismesi amakhwenkwe xa uzawubakho ikrismesi nabuya erhawutini uthengwe ihagu ucelwe emzini
benza iChristmas yabo apho. Kube mandi kubelele ungabikho nto izongo. Zinto zakudala ezazimandi ngelo xesha. Kwakungekho lixesha lenu ngoku singalazi. Uyayibona laa nto. Kwakumandi kudala. Xa kuzawutshata intombi niyawuprekthiza ninazi intombi. Niyawuprekthiza apho intombi yole ngapha komkhusane ndizawutshata. Niyaprekthiza amaculo nina. Niyawuprekthiza iingoma enizawuzenza kulaa mzi. La maculo nizawenza ecaweni ngoku itshatayo. Phakanye umfundisi athi ndifuna abakulo myeni batsho bacule nihleli phantsi bahlale phantsi xa ezawuthetha nentombi phakama ezayinantsi intombi zakulo ntombi nabafana ibhese lapho uculwe kuzawutshatwa ke ngoku kuyatshatwa umfazi uyasayiniswa phaya nendoda yakhe umfundisi. Zinto zasenzeka ke ngoku kudala ezo. Sisi uyayibona laa nto. Intombi njengoba sithina sinxiba zikhona iintombi ezibomvu zamaqabakazi. Kukhala impempe kuthiwa kuyawuliwa zingasibethi zisibhulule ngeebhanti kuba lo thina sazamanqindi. Nale into yayingathathelwa ngabazali. Hayi babethi bawugqibusa ibhandesha kakuhle babone basityabule ngebhanti bazawuphinda kukuyeza elihlaza emlanjeni bazawuphinda bosihlamba ngelaa yeza. Le mivimbo iphinde ihle ibuni ingabonwa ekhaya ufihlile kowenu ungabona. Hayi ubuzukhala uthi ubethwe ngobani ayingekho loo nto. Ufana namakhwenkwe ayethi balwile. Amakhwenkwe asemadladleni alwa nalapha kuBhojane. Azawuhamba ohlambana induma wona emlanjeni. Hayi akuzowudibana abantu badala. Bayohlambana bodwa baphinde bavane bodwa. Yayingekho ke le nto ikhoyo ngoku. Umntana umkrwempile owakho ukrwempe owam ndiyahamba ndomangala. Hayi yayingekho sisi. Eqonda kakulula. Nazo ke into zakudala. Makhulu wena uzala nini makhulu? Ndizalwe nini? Ngo-41. Phi? Zalwe kuBhojane. Kwalapha kuBhojane. Kukhona lali ngapha kwesikolo ingaphesheya. Xa uphanga sesikolweni sakuBhojane nantsi ilali yam ngaphesheya. Khange uhambe apha okuhlela apha eNgcobo. Wakhulela eNgcobo wahle. Ndikhulele apha ndifunda apha kuBhojane esikolweni ndenda. Ndizohamba ngoku sendingasenamyeni ngoku sendingumfazi apha ndawuphangela eMthatha. Ngoku sendimdala. Ugqibele esikolweni? Esikolweni ndiphele ku-5. Khange ufike ku-6. Khange ufike ku-6. Hayi. Utshate unangaphi? Nditheni? Utshate unangaphi? Nditshate ndina-20. Bendike ndathwalwa ndina-15. Ndaphuncuka kwelo soka ndayingelo lam. Qhala indikha nje. Ndabuya ke ngoku ndaza kwendela kweli. Ndina-20 years. Wakuthwala nini lo bekthwala? Wandithwala kudala ndandina-15 ngelo xesha. Wabanjwa. Ngenxa yoba ndina-15 ndandisafunda. Uze ndiduke esikolweni. Le nto kaloku kudala esikolweni. Sasisinda esikolweni eziklasini. Ngoku simane siyawukhuba ulongwe. Kanti ndibonwe lisoko ngondimana ndiyawukhuba ulongwe. Kulaa mzi sikha kuwo phaa sibuye sizosinda. Nantso loo nto yabhidanisa. Walandwa ngabantu bakowenu okanye ubanjwe? Hayi bandilanda. Babekhwela amahashe bawundlanda. Uyakwazi ukhwela ihashe makhulu? Uyakwazi wena ukhwela ihashe? Hayi andikwazi mna ndandikhwela nabo. Sendingumntu wemoto ngoku. So wena makhulu nibangaphi kowenu? Ekhaya apho ndizalwa khona sasibathandathu sendindodwa ngoku. Basweleka. Yasheka ndodwa i-5 yonke yasweleka. Negama lam ke ekhaya bandithiya rongo. Bathi ndinoyedwa. Kuba umama wandizala eyedwa esiza apha kowabo emadladleni.
yakhawuleza inimba yafuna ukuba ndiphume. Ngoku ke wathi utata hayi nguNoyedwa lo mntana umzele wedwa mankwali lo mntana. nguNoyedwa igama lakhe. Ndiyabona yiyo ke le nto yabanga okoba ndishiyeke ndodwa ekhaya leli gama linezothe. Ukuthetha ke makhulu kuba sowuthethe ngento yobana yokuvela komntana. Umntana umuntu xa ebeleka bekusenziwa njani umama xa ebeleka kuqala? Wayebelekela phi nabani? Umntu kuqala xa ebeleka wayebelekela endlini, kwangekho sibhedlele. Wayebelekela apha endlini. Ubeleke umntana avele akhale phambi kwakho, ube khona ezaa nto zilandela ahlala nazo. Uyabona? Zingaphumi ezaa nto, zezibulalayo ke emntwini. Into yayisenziwa kwakubhulwa umlelo wendlu, uwiswe phantsi, ubuthwe lamle, uthathwe i-sunlight, igalelwe emagini, izanyiswe nalamle, unikwe, usele. Uthi awugqiba usela iphume laa nto, ezaa nto. Kwakungayo sibhedlele kudala. Nam ndiyeka kanye esibhedlele nakhona kuba ndandingekho apha ekhaya. Ndawubelekela khona into engazandiyenza ubaleka ndingqongqile mna. Thina siyaxhopha kaloku. Hayi ndabeleka kabuhlungu. Gqitha ndingqongqile. Ndibaxelele esibhedlele ndithi thina siyaxhopha. Kwathi akuxhotshwa apha. Belekelwe ebhedini apha funeka ungqongqe. Sigade umntana kayiphumi. Sasingayenzi ke loo nto. Umntana ke wawugqiba uzawunqonyola laa nkaba yakhe. Thathwe ke ezaa nto ziyolahlwa nazo zazingalahlwa, zazigalelwa ziqushwe, zikhandwe zibe ngumhlaba kwazona ezi beziphuma kuwe. Lo mntana uzawufahlwa le nkaba, uzawulolwa izinto phaa, uthengwe nemithombothi nezinto phaa, nali litye phaa, uyalolwa izinto ezizafahla le nkaba lo mntana izokwazi ukuwa. Uwa kwayo laa nto, kuthathwe nalaa nto, ithoyilethi empuku, qokelelwe yona, igutywe phaya, isilwe kancinci, ibe manzi, isindise le nkaba. Inkaba inqunqeke, isukiwe ke ngoku, umntana sepholile. Ukuwa kwayo ke ngoleli xesha wena uzawuphuma ke ngoku. Uthi uphumile ke ngoku ebuhlezaneni, emva kweentsuku ezisibhozo uyaphuma. Umntana indawo ebendikhe ndafunda kuthiwa umntana ebethathwa ajongiswe phantsi, abanjwe ngomlenze, agqithiswe emlenzeni. Kwakuthiwa kusenziwa xa kutheni? Ya, ikhona naleyo. Abanjwe ngomlenze ajingiswe ke, kuthethwe ke, ejingiswa umntana. Athathwe ke ngoku abekwe pha. Yiyo naleyo. Kwenzela uba makuthini? Kwenzela uba makaqine. Xa sewuphumile ke ngoku seyiwile inkaba yomntana, uphindela nini emzini wakho? Andithi uthetele ekhaya. Kaloku ububelekele ekhaya. Yawuwa inkaba omntana, uyahlala ke. Emva kwethuba noko nethi umntana agqiba inyanga, baloku thina sasinabo kungekho bantu badala apha emizini. Uzawulungiselelwa ke kokweni, wenzele isonka, wenzele unikwe iswekile, ukhatshwe ngabantu. Bekho amantombazana namabini akukhaphayo, akuzisa apha emzini. Ukhatshiwe ke ngoku, vela ubeleka. Uzawufika bekhona oomama abakhoyo, abaza kwamkela lo mntana. Plus nawe. Xa esamkela umntana wenza njani ke ngoku xa esamkela kowabo? Umntana kaloku uzawungena kowabo kuyaxhelwa. Ngaloo mini? Ngaloo mini. Ngaloo mini afika uyamkelwa kutshiwo. Uthi uyamkelwa kowabo. Funeka uxhelwe kubekho igazi. Utata omntana yena uyaqala ke ngoku umbona umntana ngoko okanye bekhe wambona phambi koba abuye? Akhange ambone kaloku. Utata omntana lo ngenye ixesha ubuzala engekho eseRhawutini. Ebefika umntana okanye segaqa umntana apha. Uwedwa uhleli namadodakazi, uhleli noomazala. Ngabo aba bakulungiselelayo. Xa singahlali nabo kaloku ootata babantwana babehamba eRhawutini.
umntana ke ngoku imbeleko yena bese wenzelwa nini ke ngoku Imbeleko. Kaloku imbeleko yona inethuba layo apha emntaneni. Ngoba lo noko ufuneka aqala athi qabo. Ewe. Okanye abe nonyaka umntana. Enzelwe ke ngoku imbeleko yebhokhwe. Uxhelwe ibhokhwe. Kubuye kusikwe isiphika somkhono. Abuye azomunca. Ufuna noko xa seyikwazi uyimunca inyama. Anikwe ke. Amunce ke pha. Aphinde ke ngoku kusasa xa iphekiwe laa mkhono awunqunqwa embizeni. Ufakwa uyalungiswa nje. Utyalaswe. Unganqunqwanga wona. Ufakwe pha embizeni. Xa kuza kophulwa ke ngoku kuqalwa ngawo. Ngalaa mkhono wakhe. Uthathwe uzawutya ke nonina phaa emunca yena utye unina yena. Ubuke wathetha ngento yobana ubutshate una-20 emveni kokuba ubukhe wathwalwa una-15. Ndithi ubuthe utshate una-20 emveni kokuba Ewe, ndathatha ndina-20. Udibene njani notata lo ubutshate naye? Utata lo undithathileyo. Ndiwalile amasoka ngoku ufuna ndibe ndithetha loo nto nini. Ndibalile oobhuti abathathu. Ndingafuni ukwenda tu totally. Ndifuna ugcina umama. Umama engenamntu. Ndathi ke ngoku lo wesithathu utata. Ndathi kumama, mama, ngoku ubhuti no bazandithiya ngoku. Bazangathi nguwe ungafuni ndende. Ndibe ke aba bantu ndendele bandifunayo andibafuni mna. Ndahamba ndawuphangela eNgcobo apha edolophini. Ndafika ndafumana umsebenzi ekhitshini. Ndahlala ndimane konipeyile ndisisela umama. Qho. Ndimthathele namasekene elokhwe njengoba engumntu obomvu. Ndithi yabona ke ngontombi yakwaNkwala uzawunxiba ilokhwe ngoku. Ayondithenga imibhayi mna. Hayi ke. Uze ndidibane nalo bhuti. Iyafika into mntanam emntwini. Yafika le nto yalo bhuti. Lo bhuti ebemdala kum yena. Intanga kabhuti wam omdala. Waya nobhuti wam phaa emsebenzini apho ndiphangela khona. Ndababona nabo egeyithini. Ndabe ndikhwaza ipikinini esegadini. Kwathi kukho abantu bakufunayo egeyithini. Ndasuka ndaya. Ndafika ngubhuti. Ndabulisa ubhuti, ndabulisa lo bhuti. Ubhuti ndisandufika apha ndisathetha naye ubhuti. Hayi mhlane, ndisaya apha kwaTourist edolophini apha kule venkile ndizawubuya. Kanti undishiya nalo bhuti. Lo bhuti ndawufika, hayi ntombazana andinamfazi. Kudala ndingenawo. Wathi uyandibona ndidala? Ndathi ke mna ewe. Wathi andinamfazi. Umfazi wam uyintombi eKapa. Ndimphuthume ndamncama. Ndimphuthuma ngorhulumente. Ndikhululwa apha eNgcobo kwamantye kwathiwa mandizeke. Ubuke wafika yena wazawududula intombi endiyizekileyo. Ndiye naye pha. Simphuthume samncama simphuthuma kowabo. Yathumela iManfrey yathi akakho apha. Asimazi apha khona. Ke ngoku bhuti, ke ngoku ndifuna umfazi. Ndibone wena ke. Ndithi undibone phi ufika wena uhlala eRhawutini ungazange undibone. Hayi. Ndithunyelwe kwabafana ababini ke ndandifunda nabo apha kuBhotshane balapha. Kanti ngaba bathe tatomncinci khona intombazana apha. Ingathi ingahlala nawe. Ndathi ke kuye lo bhuti unqumla ndifuna ubhuti angade azofika apha. Ndathi ndivumile bhuti. Wathi uvumile? Ndathi ewe. Wathi ke ngosawunza njani? Ndathi ke mna ndizawuqhatha abelungu apha. Wena ufike kule veki zayo. Ndizawuthetha nabelungu bam. Ndenze ngathi ndifunwa ekhaya. Ndenda ngolo hlobo. Ndeza straight naye apha. Hayi zandithwalwe. Sasitshatile sahamba ngotshata ngothandana sazawufika apha kokwapha. Uhlekani wena. Yaba njalo ukwenda kwam. Ndahlala ke nyhani. Ngoxa sowuhlala ngapha uye waqhubeka wasebenza okanye uye wayeka wangumama? Kaloku ndithe ngondilapha. Ndahlala apha. Ndende apha ngo-63. Ngo-63. Umyeni ngo-69 wasweleka umyenam. Ndinabantwana ababini.
Lo wesibini enenyanga ezintathu ngo69 kungo-August enyangeni wasweleka. Indlu inye thu. Ndahamba nzima kakhulu umntana mina. Inye indlu ndaqomba nje bathi abafundisi ababe bethetha nami bendiyala. Bathi mntanami usungeshenxe apho uzubamba uYehova qha. uYesu ukhona uzaba indoda yakho apha. Ungashiyi lo mzi uhambe. Yabe ke nendoda yathi xa ikhwela kulanyaka. Ndathi ndiyoyikhwelisa edolophini. Yathi xa imisa ibhasi yagxidike eteksini yathi mamqwathi yagxidike ebhasini. Mamqwathi uba ndinokufa mfazi wami ungazusho ungazumke. Ngoba ubungemka laa mzi wam lingaphela igama lam. Uyandibona ndimdala andikabi namzi ndizahambe ndifikele emizini. Ngoku xa unohamba wena xa ndifile mna ngeke ndibe namzi, ngeke ndibe nagama. Uthe ke ngoku awufika le nkathazo ndaziqonda kakuhle uba ndikwanowe. Ndabe sendingasenabazali kwasekhaya. Phinde ndimile apha. Ndahlala ke mntanami. Bakhula abantwana. Ndaphangela ndahamba ndawuphangela eMthatha ke ngoku. Ndabashiya emizini. Ndawuphangela eMthatha. Bahlala bekhula kule mizi hambe ndibuya. Ndibuye kwawuphela inyanga, ndibuye ndize kubo, phinde ndihambe. Ngoku ubona lo mzi ngathi mkhulwanyana. Indlu yayinye incinci ingeyo le yayilidonga le. Mamqwathi. Yayilidonga le ingakanani indlu endandihlala kuyo. Abantu babehleli phandle nangobeze kwisingcwabo fanele ndithe khotsho pha. Kodwa sendiyithengile ipali nengca sendiyithengile. Into ayingakathungwa. Kudala kwakufiwa kwakunganyutshulwa. Ndathi ke ngoku uyawugqitya kwengufihlwa. Wahlala elidonga. Yeyi ndaya kubhuti endandimcelile ubuzandithungela. Hayi ndafika ethetha. Wathi omnye weza kum. Mamqwathi. Ubona uNdala engesinje. Ubuza uba imali uzayithatha phi. Hayi pliers isenantsikeni imali phaa ekitchen edrowini. Wathi uNdala ubuzwe ngumuntu uba imali uyayithatha phi mamqwathi engenawo nesenti. Ndathi yiloo nto? Wathi yiloo nto. Hayi ndathula. Kukho abantwana apha abangamakhwenkwe abadala babefunda kuTsazo. Uzisuka utya mama? Thatha ikhona la nantsiki phaa. La bheki lipha emthini. Galela kuyo lo. Ndathi ke mna ke wathi kukho abantu amakhwenkwe amabini apha amadala. La etena lendlu efunda kuTsazo. Beza abantwana. Bathi hey kwathi akuvumeki mntu. Bathi sakufunela umuntu. Ndithi ndizambhatala ntoni? Bathi sakufunela. Nyhani utata wakuTsazo. Kanti badibene naye abantwana bamxelela yonke imeko. Wabuza uphilo msi. Bathi nanko bolatha ke kuTsazo uvelile xa kulapha. Bathi uzawufika lo mama unempahla emnyama uzawufika encancisa umntana okanye ehleli phambi kwendlu. Wanyuka apha lo tata. Wazawufika wafika nyhani ihlela phambi kwendlu. Wabulisa, wabuza isiduko hayi ndamxelela. Wabuza uba le ndlu ndathi mna ndinamali indoda ibhubhile. Ndathi uyandibona ndinxibile indoda ibhubhile. Ngoku abantu umuntu endandimfunela ke esi. Wathi jonga ke qwathi. Okay. Wathi lo tata uyabona ke ingci ikhona? Ndathi ewe. Ndathi nazi nebhahla. Wathi yabona izikhonkwane ezikhona? Ndathi akho nto ingekhoyo. Wathi yabona ke ndizawuza mna ndizokuthungela. Ndathi ndizayithatha phi imali? Wathi le mini ndohlika endlini yakho imali uzayifumana. Ndathi wathi ewe. Kweza yena lo tata wenyuka apha ehamba nomfanana. Wayithunga. Ndinexhala ndigcine omnye umama uba ndiyagcina umthetho wam. Yazi ubone mhla ndabhubha. Abantu endibagcinileyo bakhuphukela apha bethetha apha kum enkundleni. Ndigcine enye inkedama ndiyinkedama okwam. Oomama umama wayehluphekile esuka enkondlo. Ehamba nabantwana.
ndamthatha sahlale kule ndlu incinci sonke saxina napha avuke ke yena ukolopha abuye abuye nommilimilana sipheke nabantwana bakhe naba bam ma hayi manikhawume ndinamandwe saxhopha apha ya ubusathetha ndithetha kuba ke ndahlala ke weza lo tata wathunga lo tata ndihlala nalo mama lo mama mane awuqokelela izinto balo tata atye kuba ndinolusana wathunga lo tata kwala le mini siqonda uba uyagqiba wayengehlike endlini xa sinyusa ibheki lerhiwu bheke phezulu endlini le mini azawugqiba kwathi gqi intombazana apha yeza le ntombazana hayi bo yendodakazi yam le ntombazana iserhawutini umthetho wayo anamntu userhawutini ke wazawufika uboniswa apha hayi wabulisa uyathuka lo tata uyacula ke ngumziyoni uyacula apha phezulu wafika wabulisa uboniswa uphethe nepasile hayi ke sibuzane ke nomntanam hayi andithunywe ngumnakwenu eRhawutini uthe mandizise le mali ngoba uyamazi usibali wakhe uba wabhubha uyandiva lo tata ulapho uyagqiba uyosula indlu uthe mandizise le mali ndizise sisisuthu ubeleke ngaso lo mntana ushwe emncinci uThixo unjalo kwakunjalo ke mntanam intsokolo yaba njalo uThixo samthembile namhlanje akabikho nto ilula ngoku seninabantwana ndibafundisile bonke kodwa akabikho nto ilula mpela uThixo ufuna ubambelela ungamyeki ungathi wawufumana isonka namhlanje uthi hayi gqityiwe injalo ke ntombi indiba yam njengoba uyifuna nje uyifumene undivile ya ndivile buke wasitha ngokufihlwa kwakatata lapha ekhaya so qala bekufihlwa njani xa ubona kukhona umahluko endlela hayi kaloku xa kufihlwa uyabona ke yena zangafihlelwa apha afihlele eRhawutini apha kwenziwa umlinganiselo wathi le mini ufihlwa eRhawutini kwabe kusenziwa lo mlinganiselo ofihlwa kwakhe nalapha uyayibona ke sisi wafihlela eRhawutini yayile hambo nzima ngoba wayegcwalisa inkomo apha ebuhlathi ngebe bethengisa inkomo into zazisechiphu bakumthatha kula Rhawuti intana zange kube njalo ngoku uyamazi uba uphi pha eRhawutini ndiyamazi bukhona usethembisa nabanye abantwana bam aba intombi yam eseRhawutini iyamazi yaboniswa ngomnye utata ingcwaba likayise naye wehla yena isiqu sakhe lufile wanqonqoza bemnyango ndihleli nodade wale ntombi sincokola apha endlini wanokha ndathi ungubani ubethi icango ngose ndikule ndlu ke ngoku sengikile kulincinci wathi ndiyindoda akho mamqwathe vula ndathi ufile utheni ngoku wathi ndalophula ecandani lophule udadewenu nanke sengapha kwebhedi uyoyika yeyi ngelogwaliso omkhulu uyoyika ungapha hayi wathi xwaka ndathi lophule ndavula apha emnyango ndamlandela ndafika eme kule festire ndasondela wathi aboma ndasondela wajikela emva kwendlu ndasondela emva kwendlu wajikela wathi wafika wema kule festire ndoyika ngoku ndathi ndangandishwabene nam ndathi uze endlini ndangathi ndiphambele fika ndambakha ziqango indoda kwahlaleka isenza loo nto imane ibuye ndayibhaqa ngenye imini ndihleli nodade wale ntombi siyancokola ngokuleyithi sithandwa ngummelwane wam siyathanda uncokola wathi xa ivula apha emnyango wathi ntla ngomntu ombethe ingcawa apha emnyango wabuza uba mamqwathe uwoneka amanapukeni ecala kwethango ndithi ke mna andonekanga amanapukeni ndithe ndibhambele wathi yeyi kuyiqange le nto emhlophe apha ecala kwethango phambi kwethango ndathi ulungile buya hlala phaa wahlala ndavula icango ngentla ndambona uba yiyo yombethi ingcawa ijonge ngapha ezantsi ndathi jonga ke mntlane wathi xa uzawusweleka wathi ndingaze ndimke apha
Ndathi uyabona ke ngoku xa usenze izinto abantwana bam baphakuzela ndizawude ndibophe impahla ndigoduke. Icebo godu uya kumkhulwa wakho usemthathe unesitandi pha. Ndathi iya kubhuti uyoxela le nto uyifunayo kuye. Akukho nto uyixela kumna ndizokwenza ntombi. Ndavala. Hayi ke 3 days engekho apha engezi. Kwelesithathu wafika ubhuti umkhulwa wakhe. Wafika sehamba namadoda kowabo. Kwagcwala lapha. Wafika ubhuti wandibisa. Ndaphuma wathi hey umyeni akhe beqhuba njani. Ndathi behamba apha. Ndathi mina makaye kuwe eMthatha. Ayindondoda kalo mna nomama. Wathi ufikile umyeni akho. Isuku lesithathu eklize ngalo ebusuku. Uthema ndizogugisa imazi yenkomo yakhe apha. Ndawugqiba uyigugisa ityiwe ndithathe inkabe enkomo libomvu ndimzilele ngayo ngoba wena soze umzilele ukushiye nentsana ezincinci ungenamali. Ndathi ke ngobhuti wathi ndizokwenza loo nto ke ngoku. Emveni koko bezilelwe zange aphinde yenze ufika njengamntu ephupheni. Yayiqonda ya Nalingoyiki. ndandingoyika nangoyika wena mna. Bendithetha nawe uthi awuthi gqi apho ubufile ndoyike wena. Andicingi. Hayi zandimoyike tu. Bathi besithi abantu yho uMamqwatha unesibindi. Ndathi into uba ningekayifumani le nto ndiyifumene. Esibindi ndathi ke ndawubikelwa ke. Ndabikelwa ke ndabika ke umkhulakazi wami wandixela kobhuti uMamqwatha uhleli rongo ngolu hlobo. Ubhuti kuthi uyafika apha. Wathi uba omncinci xa ehlelele ntoni engagoduki nje ebhujelwe indoda emncinci. Uyaqomba uyandixosha ngoku. Ndathi mna uyachitha ixesha le ndoda. Andisoze. Uba ndiselapha nangoku. Zawufela apha. Injalo ke. Kudala kwakungalulanga. Hayi kwakungalulanga. Kwakunzima. Isho. Into yendlu ke masize ngendlu ngoku ndiyabona uba indlu ingathi yenziwe le yenziwe eqala nenglatana. Into Indlu le. le ndlu le yayenziwe uqale yatshentwa ngomnye utata elapha ngemva. Watshenta iround wabeka isitena akho nenantsika apha. Akho nefoundation apha. So ineminyaka emingaphi 2030. Kaloku le ndlu yakhiwe ngo-1969. Yho, awukimile. Kunjalo nje ziyawa izindlu ayiwe. Isibe manzi lidaka. Qha abantwana baye bayisamenta apha ngaphandle. Apha ngaphandle ngumtyabeko wami. Ndiyayityatyekwa ngulo sisi. Kobunzima nimqashe nge-40 rands. Umntu etyabeke ethutha amanzi. Bendibuza kuma uba yenza njani uba ibe nje ke ngoku kuba ingathi iplasterishiwe kutyabeka ke oku. Wayutyabeka njani ke? Ngedaka kaloku. Udaka lodwa. Lodwa. Lidibene nobulongo idaka. Uthi njengoba lidibane nobulongo tyabeke ugqibe imityabeko emibini lo uqala ngowesibini owesithathu uyagudula ke ngoku. Sewugudula ke ngoku uba ikaliki uzofaka ikaliki. Ikalika ngulombala lo. So umane utshintsha umbala nje kuba ndiyabona uyawugowo ufaka lo ucingileyo. Nothi ndiyabona abantwana bandigangxile. Kabaphi? Naba bandigangxile ubona uba ndigangxiwa. Uyayibona le nto imali senzeka. Wow, andizazi into zabelungu kaloku. Nanku Mamqwathi lo. Kawundicacisele ngabaphi. Ndithi ngulatana ngondingena. Akuthi ngulatana. Hayi intombi yami ke leyo. Ndithi ngulatana. Beze nale ntombi. Phima Bamkhize ejojweni. Kwanomatse. hayi sukuphambene. Lo lapha embulethweni. Ye wena sikhama. Kanti kuyakubona. Wena uyamazi. Hayi Uthi ngabaphi ke nedwa kaba bantu. hayi shema ndimazi into ayintombi. Qha wabubuso ndibuqhela into la nto. Bathi uzeka lo. Ndithi ngazi ngaba semthatha iqaqala. Hayi ngaba lapha. Okay. So Bazofuna into zakudala mntakamama ndiqale kuzaleni. Lala gogo. Uba kudala kwakuzalwa kanjani. Intombi yayisithini.
wawuthi xa uzele umntana athini egumbini bayifunazi bayanazo kude aberayisi sasingayityi thina loo nto Anisitya ntoni? isidudu iphukutsha awutyi isidudu sasa uthathe umbona ugube etyeni uthi awugqiba ubeke amanzi phaa upheke ke ngoku umbona uyawuguba uyaguba nantso ke anyanga amankentsana nkosi yam ke bona ke ngondithi umntana bani mawubizwe nalona umane esikhanxa into esingazaziyo ngondithi mawubizwe ndiyaqomba kube endlini awuseli hayi Nisenza njani ukutya bakhulu? thina kaloku sasitya iphukutsha nomngqusho ucrush umngqusho ongenambotyi Ongqushiweyo. ongenazo ongqushiweyo not isempu isempu. sitye amazimba uyawazi amazimba kula Uqumatane. mazimba uzawupheka uqumatane pheka umqhuqhuqhu uqumatane umqhuqhuqhu azidibananga kodwa ngamazimba umqhuqhuqhu awunambotyi uqumatana unembotyi ngamazimba ngamazimba kodwa namasi ke kubantu ababesenga kuvutyiswe kuphothulwe uphekwe elityeni inkobe upheka inkobe uthi awugqiba uziphothule Not umphokoqo not kaMelimeli. umphokoqo thina siyayothuka le nto emiphokoqo Umphokoqo. umtsha ufika nani umphokoqo Wazi ngowenu thina. kaloku thina sasiphothula kuphekwa ukhona into inkobe kuthiwa ngamaniglis bendithukisela apha ekhaya ndithi mna zange ngiyitye ekhapha njebe ndimane nilelezela into endingazazi laa nto niyokuthenga ufika ukutya. ilelezela Ewe. ithi xa umntu ayifaka Hayi. emlonyeni yayijinga apha ayithinge ngelwimi hayi ndikhe ndayizama apha kudisemba Ubuyizama hayi ntoni? andayithanda ndithi hayi bantwana ndini andizopasa apha nango ndandiphangela ndiserhawutini umlungu wam wethu awundinika i-oats ndithathe ndoyigala ku-dead box uba ndiyiqhelanga ewe mama Awusitya nonke ngoRhawutini. hayi erhawutini kaloku ndandipheka umngqusho mna galela imbotyi uyaqonda nenyama ke nepapa ke ngoku ndandingatyi zinto zityiwa nini nifane ni-ethe ninje ndina 71 years mna ngoku Sozukutsho. jonga ke unabo ngaphi Ba- wena 83 jonga ke nawuze ndifikelela apho nina nilibe kuzityisa izinto sezihlanziwe Sufike irayisi hey. amantshontsho hayi omngqusho kwathi ndithi heyi kudala thina munganaba ukhathali ngoku sasika imifino izithixo phaya ziyajinga emasimini egeyithini ezulwini nothi apha ekhadini Hayi, emasimini sowukha ulaa nto unomantombazana ulaa nto uyamazi lo mfino inyongo kuthiwa unomantombazana inyongo Oho. irhwabe sizawubuya ubuya kwethu siyalungiswa kakuhle yanqunqwa ifakwe eziko ugalela umgubo ogutyiweyo not umilimili sisi uyabona phaa kula masimi aphantsi komamgebe ntlenge Eh. sasithutsula iimpundu pofika zingaka ngomgqibelo kuphuma wonke sibhinqile umntu sikha imifino okwasentle Sikha not imifino. le ukhoyo ngokuthiwa ngutyutu uyaqonda utyutu lo ukwayo nespinatshi ewe nesipinatshi Wenza torho imifino yespinatshi. siyandidina mba ndisitye namhlanje ngomso andisifuni ngoba ndisiqhelanga Makhulu kubani igama lakho Mna? uzalaphi? Ewe. ndinomalungisa jobela mna Kaloku sendenzela ndingunomalungisa jobela mna uzalwa phi? khona apha emahlahleni Emahlahleni. ewe sisi wakulo mama Okay. So ke ngoku kwinto yona ngudadewabo ngumtshini wantoni ubeke phambi kwakho utata le haphu yezayo oothixo ewe dade uzawuvela kuyo uzawuthetha uncame uzawubona kakuhle dade ndathini ke ngoku nansenye jonga ndiyayibona nantsi inxitywe kumama nansenye andiyoyika mna ingathi kwame ndinyukwe ehayihayi namhlanje bangaphi kowenu makhulu? siba sixhenxe kanye kodwa mna ndingwesihlanu wabaphilayo ngobabini bafile bonke abanye ndim nodadewethu osemva kwam ngoku useBloemfontein yena kodwa ulapha engco Nabo abantwana wenda wenza njani? abantwana bam bayi-8 abaphilayo kubantwana nguXolani noThulani nomawethu noNompumzo bane ngoku abaphilayo abane babhubha bona Wena
ewe ndiye plane wayicingo lokoneka intona ndabona uba le ndoda ndiyathuze ndihluthe ibuye eRhawutini kuhlutha nenja zifike zipetsula ndabona uba mandithathe umthwalo wam ndiwubeke emagxeni phindele ekhaya ngoba lo ndawuthuze ndihluthe kubuye yona uba iseRhawutini ayindazi uba ndiyatya nabantwana ndagoduka ndahambe ekuseni umama azale khona ndathi mama ndiyagoduka ngoku yintoni mntanam ndathi sendidiniwe kanti uyandithuka na umama wam wesebenza eRhawutini mama zana uyabona unomona ngoku into asenazo uba lo nabantwana abanintsi mna ngoku athi yho ndidiniwe kukho ndlela enye indoda uyabona bebuhlungu le nto ndathatha abantwana bam ndagoduka ndabuya ndezapha ekhaya ndisuka apha kufutshane emisini kwamgidi apho ndandendele khona phaa kwaThemba kulo Themba kubuhlungu kum Mama kwathi hayi Wenza njani ke xa ufika? sake ndiye phaa kwakho uza kundinika isanitizer. ekhaya kaloku ndafika ndahlala umama uzawuthenga, tata. wekhona umama ulantu utata Nyuka nomama omncinci umama wam wabhubha ngo-1965 ndifunda uphi wabhubha kumamam utata ke ngoku waseka omnye umfazi ndahlala naloo mama ke okhohlakeleyo ndilale ndingatyanga nabantwana bam engafuni undinika kutya ingabi namsebenzi loo nto ndabasarhasa omnye wasemntuntloni omnye wasetorha omnye waphi ndahamba ke ngoku ndabheka eKhimbali apho kwakho ubhuti wam ndawusebenza khona wandithanda ngoku xa sendinemali kokuphangelayo. Ukutshata ke ngoku wadibana njani notata lo wakwakho lo ebesebenzise bekhangele eRhawutini? ukuthini mama Nadibana njani notata? wethu sasithwalwa thina kudala Wathwala nawe? ubekwe apha entloko uba kubekwe entloko uba uphakanyisiwe kuthiwe Uyakhanywa usake ngeqhiya apha emlonyeni Maxesha ukhanywe ngeqhiba ungavakali kakukhanya. ungavakali ndagqitha ekhanda ukuba ndandithunywe ngapha emahlahleni phaa kwamamamkwele xa ndibuya ndadibana needonki ezimbini ezikhwela abantu kanti zezizondithwala ndagqitha ekhanda ukubona uba kukoku intona ndikwazi ukhala ndibotshiwe Babesazi ekhaya uba uthwelwe okanye beva? babengayazi kaloku bayazi xa kuyoxelwa Kaloku bambona baberhawula. lomyeni bayoxela ke ngoku uba ningamfuni ubani ukuthi Wahlala ewe mos ndizawuthi ndizawuyaphi Umandi kaloku ndandigadwa yinja futhi ke mna uba ndandifuna usimela ntola kwakho indlu enkulu eyilala apha emnyango soyika ke ngoku uba ndiphume kwenziwa njani ke ngoku xa sekuxeliwe? Kwenziwa ilobolo okanye yathini? Kwenziwa utsiki? Kwenziwa njani emveni? hayi kaloku xa sendixeliwe kaloku kwazolotyolwa ndandula ukwenzela utsiki ke ngoku ngoba babengazi noba ndizawusuka ndibaleke na ndenzela utsiki ndahlala thofu Khawuhambe. zandihambe Khawungazame nobaleka. no miss Katapoli kufutshane ndizawubaleka lalo kwalapha kufutshane nje Ubunayo abanye omakoti emzini akho okanye ibingowokuqala okanye? hayi mna bendingowesibini Yena ebekhona umkhulakazi wam ebesenomzi ke yena ebengahlali. bengahlali nomamazala notatazala ndim ofika wahlala nabo Okay. Wayaphi umyeni wakho wahlala naye okanye waphindela eRhawutini? hayi kaloku wayemane ebuya aphindele eRhawutini emane ebuya emane ephindele Wena waye wenzelwa into njani? Abanye abantu baye bathe uqala wenzela into njani bese wenzela utsiki okanye wenzela utsiki bese wenzela into njani? Wena wenzela njani? no mama ndatya utsika into njani asiyenzi thina mamfengu Hayi, namamfengu asiyenzi kaloku thina asiyenzi into njani into njani yenziwa ngamaXhosa naxa ke omnye wathi kanti ufuze kuloo nina akuloo nini yenziwe into njani uye angexesha afoste ke lo uba makeyenzelwe ngoku ingenziwayo njengengqithi ayibona ingqithi ayikho ekhaya ne kanti ndifuze into ethile kuloo mama okanye ndiyifune laa ngqithi ndiyenzelwe ke ngoku Apha kukho ntoni? Kukho amaXhosa namamfengu okanye ngamamfengu kule ndawo nje? i-mix up sis Mix up. Ndithethe nabantu abathe umama endigqibothetha naye naye unengqithi wathi yena uye wenzela into njani emveni kobethwelwe. Waye wathwalwa bamenzela into njani bapho esemncinci ngokwenzelwa ingqithi ngenxa yobana bechama ke. esenzelwe ke Okay.
So ke beninxiba njani ke phambi kokuba niqala ukunxiba iilokhwe ezi okanye nisakhumbula uba bekunxitywa njani? Makhulu ubukhe wathetha ngomama kuba umama wakhe ebebomvu ebenganxibi amalokhwe nento ezinje. Hayi kaloku umama Joma ebebomvu. Thina besifunda sinxiba ilokhwe. Sisenzelwa ipitikoti indrokhwe le, indrokhwe zezeflena. Sasinganxibi izinto ziyacu-yacu. Sasithungela indrokhwe zeflena, kuthengelwa iflena. Nalangqwa emilimili. Nalaa ngxowa emile kwakho imilimili Esezipileni. esibhaliweyo Wenzela indrokhwe ngayo. abangamakhwenkwe benzela ihempe ngezapila umilimili. Mna inkciyo ndayinxiba. Uyayazi inkciyo? Andiyazi into enjani le nkciyo. Inkciyo kaloku yinto enziweyo ngamaso. Uyibhinqela. Yenziwa inantsika apha. Ndiyayibona le Le nto Ewe ingaphambili. uyiqhoboshe so. Ubuya sadule. Sasinganxibi oothathi babengekho. Sasinxiba ezapenti kwakuthiwa ngonomqondiso. Ezi zima kule ndawo. Sasinxiba zona ubunayo ngelakhe. Ngoba ngenixesha uzangabi nayo, uzohamba ngalo dushele Umincisa. umincisa. Uzawuhlala kabuhlungu uba akakho unomqondo. Ngoku laa nto laa nkciyo kufuneka ihlale apha. Nobuhleli iyakombathisa apha ubonakala into. Zimpundu kodwa zingaphandle zona. ningagodoli. Uzawugodolisa intoni? Into yakho Xa umdala ke ngoku usenza ushiye exesheni. Uyabona kowenu kwakukho amalapha athungwayo. Othungelwa lona xa ukulanda. Uzawulithi lenziwa amagqesha ulibophe ulithi ulifake ngapha nangaphambili lenziwa amanantsika apha. Unantsikele kulokho umane watshintsha. Uzawuyeka ngexesha ke ekhaya ndandingayi umamtolo esithi ndawuyivasa ikusike kwezindawo uyayivasa mhla wayeka. Kuyanukunuka isakhokowane. Mhla wayeka ke kungona uqhalayo uya emlanjeni. Kwakungekho la lamalapha igazi nje. Kutheni ningakhululwa? Hayi wayempanisha nje. Endipanisha ke Ngoba yayikhulula laa nto. Uyifake umanzini uyisowukhe. Hayi ayingakhululwa. Ngoba lokho ithe gqi. Yayikusika kwezindawo ngenxa yegazi. Kuyasika kalo lomile. Senobungayi esikolweni. Hayi besisiya esikolweni. Uzawunelo lukuluku kaloku. Esikolweni uba laa nto ivele usesikolweni ubungayazi. Hayi tata wawunantsi uzawukhala bayobaleka abanye bokuxela utishala yakho. Uzawukhulula ubugoduke. Uye ekhayeni. Unje kowenu uzawubona uthi gqi kwakho uyalila ngoba usaziba umdala ngoku. Uqala kwami uba kuya ezigemini ndadada imini yonke ngapha eMkhanzi ndolusa inkomo. Ndidadela uba kaloku malimanele imkana lamanzi. Andinanto ufakela okanye ndibone nali iphepha libaleka ndilifaka apha. Phepha elikhulu ndifane ndithi nje ndisezinkomeni ndoluse namakhwenkwe hayi mantombazana. Athini ke wona? Azawuthini ngantoni nami ndonzakela ndizazi uba ndonzakaliswe yintoni. Hayi amakhwenkwe awudala ayingenayo le ikhoyo ngoku. Sasidada nawo. Akho nto wayeqale sasidada sonke emlanjeni. Sonke emlanjeni. Uhambe yese. Ayingenanto ifana nangoku. Hayibo ndinjena uyithutyhilizwe pha. Sasidada nawo amakhwenkwe thina. Hayi sasidada nawo. Ayingeke intsha le nto. Ungadlwengula unye ngongaba khona. Yabonela damu liphambi kwakho lokubukela. Izulu sidada kulo. Yeah. Ubhetele sasidada phaa koMamkhanzi thina. Phaa phantsi kwakwambalo lo ngaphesheya kwelaa damu ilikhu sasidada phaa namakhwenkwe amadala. Iza kujonga nje ayikuhoyanga. Futhi ubungeyakho wenu yelali yakho ayikwazi nobungubani. Uyintombi. Ayiyani noba uyintombi. Njebe ngoku utata ekwazi ulala umntanakhe. Hayi. Into ekhoyo imbi ngoku. Noba ungathi gqi umlilo phaa kungqongqotha usitshise sonke kunganje. Ngoba kubi phandle apha. Kubi mntanami. Kanti uhleli nje lo tata akho ukujongela ubuyinto uyinkazana kuye. Akakujongelanga ubungumntanakhe. Ndingabhaca nokho. Hayi akanandithola.
akanditholi imini benye le mina ndiqubule ngayo. Okwesibini akandiboni tu. Wandibona ndiyammangalela. Hayi ungekho nto yamangalo kaloku. Uba uyalunywa uzawuzalela apha endlini awuzuyasibhedlela. wena wazayelaphi nawe Ngqo bonke mnye umntanam endamzalela esibhedlela uba ndandiserhawutini eBaragwana hospital. Hayi naminye loo nto mzala Bonke msethanda. apha emva Apha kwecango. eminimbi imfitshane noma mfitshane futhi. Kuqaphaya usibele kumntanakho. Ndilunywa nje ike yagqatha Phuma ndiyafuneka ndichophe. Komnye ke Uyazi ulanto umntana. umfuneko. Yayanto kwacaba iqhawukile impahla ne. Yashiyeka ke. Yo. Andagula. Ugula kwami ngakwazi uphatha lo mntana andinamandla. Andifuni ukutya kanti yiyo ivelile phofu ndiyayibona. Into nakho mntu ndihoyileka umama omncinci kandihoyanga. Kwasuka omnye usise kuthiwa nguNolita Jobela. Wafika. Wathi ayikaphumi ndathi hayi sisi endanamandla. Wathi kulungile wathi ndihamba. Kanti uye kwakhe wabona amahashe ezala wathatha laa nto kuthiwa umcantsi wehashe. Kanti wawuthatha wawomisa wawugcina. Wawurayithi ke. Wawuguba ke ngoku. Alright. Wayondithathela wona wafika wandiseza. Undiseza kwakhe ndozela. Kozela kwami yaphuma. Seyiqala uba blue. Uba izawuphindela ngaphakathi. Ndandizawufake. Umfazi walapho wabulawa yiyo apha kumkaHoward. Apha ngenene. Wabulawa yilaa nto yabuyela ngaphakathi wasweleka. Yo. Kulo mntana ndandimzalela apha. Ndizele nalo mama unakantotololo. Hayi, ndathi kanti hayi wayixelwa ndim ndiguqe pha. Ndathi guqa umle pha. Wabetha umle wawa. Mam athi ndithini? Ndathi nansi sunlight ndihlala xa ndinathi kandikhulelwe ke ndithenge isunlight le. Ndathatha isunlight wayithi ndathi ithapha emanzini adikidiki. Wayithi yajiya nalamle. Ndathi sapha ke sana. Wathi uligqirha. Ndiguqile pha ndayisela yonke lo maka. Zange 1 2 yaphuma tyibilile. Wathi tyhini mama wathi uligqirha. Ndithi hey dala ngebhanti. Amaxesha ufakwe inantsika apha. Ento emlonyeni uzokhonyuluka. Ifakwa apha kuwe ukhonyuluka. Uzokhonyuluka lokho izophuma. Iyaphuma ke ngoku. Uzokhonyuluka iphuma. Omnye ndamzala ndizawuya etywaleni. Yho, apha uzalele etywaleni. Ndiqhutywa nguBlakey. Omnye ubhutwa phaa kwangenelo. Yeyi tizi masihambe manisiya kwaMadlomo. Ndithi kulungile Blakey. Xa ndisentlaka othangwe ekhaya yaphuma intlupha. Laa nto iphuma xa uzawubeka. Ndathi hayi Blakey buhamba ndiyeza. Ndajikela kwenye indlu le ngentle. Ndafika ndavala icango ndaduntswa waphuma umntana. Ndithi Thixo ndiphantse ndozalela kulaa mzi. Yho. Uzalele etywaleni. Ukumandi uzalele ekhaya ke tata. Hayi ke bantwana bam ke. Nanko kulwazi lethu. Hayi sinixelele. Yebethuna nizawuzani ngale nto niyibuza. Bayafunda. Oh nifunda esikoleni. Khona incwadi abazifunda. Nithetha uba ninawubhala ngathi? Yho kwabe ndingathethanga.